Anabledd, rhywbeth sydd yn effeithio ar 1 mewn 5 o bobl yn y Deyrnas Unedig. Ond a oes digon o ymwybyddiaeth am y pwnc? Felly mae gen I anabledd, ond wrth edrych arna I, beth ydych chi'n meddwl bod gen I anabledd? Mae mis hanes anabledd yn digwydd bob blwyddyn I godi ymwybyddiaeth am anableddau a'r frwydr dros gydraddoldeb. Ac I ysgol gynradd Treganna yng Nghaerdydd, mae'n bwnc pwysig i'w astudio. Felly es I draw I rannu fy mhrofiadau I fel person ifanc ag anabledd. Beth dwi'n trio wneud yw trio cadw'n positif, trio ffocysu ar beth fi yn gallu wneud. Yn ôl gwefan y Gwasanaeth Iechyd, mae gan 80% o bobl sydd ag anableddau yn y Deyrnas Unedig rai cudd, sef dros 10 miliwn o bobl. Beth felly mae plant Treganna wedi dysgu? Pryd mae rhywun yn dweud y gair anabl neu anabledd, y peth gyntaf sy'n dod mewn I ymenydd fi yw cadarolwyn. Oedd e just fel yn pobl ddall a pobl sydd ddim gallu cerdded a ddim efo breichyn a coesau, ond I ddim yn welodd anabledd arall. Fi dysgu bod rai pobl gyda anabledd sydd ddim yn dangos, so fel sydd ddim yn meddwl maen nhw gyda anabledd ond maen nhw. Os maen nhw efo anabledd, fydden nhw ddim yn llai o person os oedden nhw ddim. Fi'n meddwl bod fel, just achos mae rhywun yn edrych fel maen nhw ffili wneud rhywbeth, dydy o ddim yn meddwl bod nhw ffili wneud e. You can't blend in when you're born to stand out. Mae anableddau ti ddim gallu gweld yn ysbrydoli. Dechrau'r sgwrs ar anableddau. Y gobaith yw y bydd yn parhau. Dim just yn ystod mis hanes anabledd, ond drwy'r flwyddyn. Plant trwy'r sosban yn cael tro ar droi'r sosban. Cyfle I ddisgyblion ysgol ystradau a deulu gwersi am y tro I ymweld â chigyn gymunedol ger canol tre Llanelli er mwyn gwella eu sgiliau coginio. Fi'n credu fi gallu gwneud loads o pethau yn coginio, fel omelette, brownies, bolognese. Dwi'n coginio adre unwaith y wythnos. Dwi'n weithiau fi'n neud fel bwyd I teulu neu weithiau fi'n neud dyma'n cwgan I unan ni. Dwi'n hoffi coginio, fi'n hoffi wneud fel fajitas, a pob blwyddyn rwy'n fi'n wneud cacen penblwydd fy hunan. Mae'r dosbarth coginio yma yn rhan o gynllun coginio 24 yn Sir Gâr. Yn barod, mae plant o 12 o ysgolion lleol yn rhan o'r fenter a bron I 1,400 o bobl yn Sir Gâr dros y flwyddyn diwetha wedi gwneud cyrsiau yn y gegin, nifer ohonyn nhw'n blant. Fi'n dwlu coginio, enwedig fel wneud cocined y mam a chwaer fi. A fi'n meddwl mae fy neis I coginio a fi'n credu dyle fwy o pobl meddwl am coginio fwy. Fi'n meddwl bod fi wedi dysgu sut I wneud fel sgiliau gwahanol coginio a fel sut I defnyddio cilledd a sut I cymysgu pethau gwahanol dy gilydd. A fi'n meddwl bod mae fe'n rili dda I coginio yn y tŷ nawr. Y cwrs gyntaf ar y fwydlen yw Sir Gâr, ond mae'r tîm yma o gogyddion yn gobeithio ehangu I weddill Cymru mewn cynllun allai helpu daclo heriau bwyd dros y byd.